Ya'ahowu fefu, töigu Anugrah Nitögöri, ya'o moroi ba danö Niha Indonesia. Sindruhunia, ambö-ambö ya'odo ba wehede, inönö fo'ambötagu ba wo'oguna'ö li da'a. Ba hiza'i, be'e manö ua. Fefu wehede ni'oguna'ögu iada'a, wehede nifekegu ba nomo. Andrö lö atulö si'ai dania wehedegu da'a. Omasido ua ufatunö khömi samoföita ba khögu samösa. Ba döigu so tölu fausatö. Anugrah, moroi ba li Indonesia, sigöi nifiza moroi ba li Sanskerta. No inötö, lö tola lö ö'ila eluahania, na ö'ila fa li niha. Na göri sambua mado ba da'a. Lö ato ndra'aga mado da'a wösa. Ndröfigu 17 fakhe, ya'odo nono numero 2 moroi dalima si fatalifusö. Fefu ndra'aga no möi zikola. Ga'agu ihalö sikola salawania, ya'odo tohu döi si 12, ndra akhigu tohu döi 10, 8, ba göi 5. Awena göi iröi ndra'aga satuama ira matua ndröfi si lalö. Ha tö ninama si toröi ba da'a sobalazoni ndra'aga. Asese ahakhö dödögu, na ufaigi-faigi ba göi na itörö dödögu ia. Ha tö fangandrö si tola ube'e khönia ba ginötö andre. Ba ndröfi fönada göi, awai sikolagu, ba omasido utohugö ba sikola salawa. Omasido ufomaha ya'odo samakhoita ba li ma wehede. Hana wa omasi ya'o da'ö? Börö i'otarai me ide-idedo asese ya'odo mombaso. Ba wombasogu buku, oya fanofu khögu. Ya'ia da'ö, hadia li si oföna la'oguna'ö ba gulidanö, hana wa oya niha si oguna'ö li Inggilisi ba tanö bö'önia. Fangandrögu, usöndra dania sinöndrania ba sikola salawa dania. Da'a göi hana wa omasido fao ba wikitongu andre. Omasido ena'ö lö ataya lima ndraono niha ba ginötö föna. Uduhö wehedegu, saohagölö khömi wondrondrongo li. Ya falukha ita ba ginötö fönada.